Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 21, a neu 33 pan 43, 45 pan 46 ciang. A dang thugentehna khat na ngai un. Leitang neipa khat in huan bawlin lenggui suan a, a kimkot ah dai kai-in um a, lenggah zu suk nadingin dum a to hi. Amah in a hot nadingin tau sang khat zong a bawl hi. Tua khit ciangin a lenggah huan lokhawh lawhte semsak a, gamdangah a zinsan hi. Lenggah a min hun a tun ciangin ama ngah ding teng a va la dingin a nasemte lokhawh lawhte kiangah a sawl hi. Lokhawh lawhte in tua a nasemte khat satgawpin, khat that uh a, khat suang tawh a denggawp uh hi. Tua ciangin lo neipa in a masa sangin a nasem a tamzaw sawl leuleu a, lokhawh lawhte in tuate zong a masate mah bangin a bawlsia uh hi. A tawpkhakna ah amah in, "Ka tapa paisak leng, amaute in na zahtak buang ding uh hi," ci-in amaute kiangah a tapa a paisak hi. Ahi zongin lokhawh lawhte in a tapa a muh uh ciangin, "Hih pa in a inn luahpa ahi hi. Hong pai un, amah thatin a luah ding teng laksak ni," a kici uh hi. Tua ahih ciangin amaute in amah man uh a, daipua ah kaikhia-in a that uh hi. Tu-in lo neipa hong pai ciangin lokhawh lawhte a bangci bawl ding hiam, ci-in a dong hi. Amaute in, "Amah in tua migilote sihsia-in sisak ding a, a lo zong ama ngah zah ding, a hunhunin a pia ding lokhawh lawh dangte a khosak ding hi," ci-in a dawng uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Inn lamte in deih loin a nilkhiat uh suang in innkiu suang bulpi a suak khin hi. Hih thu Topa bawl hi-in, eite muh a thupiang na lamdang ahi hi, cih thu Lai Siangtho sungah sim ngei lo na hi uh hiam? Tua ahih manin note kong genin ah, note kiang panin Pasian gam kilakhia ding a, vantung gam tawh kituak gah a gah ding mite tungah kipia ding hi." Siampi makaite le Pharisee-te in ama thugentehnate a zak uh ciangin amau thu a gen a na ahih lam a thei uh hi. Amaute in Jesu a mat theih nading thu a zon uh hangin mipite in amah kamsang khatin sang uh ahih manin mipite a kihtak manun a man ngam kei uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.